Паян Раҫҫейре ҫар мухтавӗн кунӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче нимӗҫ фашисчӗсене Сталинград ҫывӑхӗнче ҫапса аркатнӑранпа 79 ҫул. Ҫак куна халалласа тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӑл шутра Раҫҫей халӑх фрончӗн ҫамрӑксен юхӑмӗ «Случайный вальс» ҫӗршыври акци пуҫарнӑ. Унта пирӗн республика та хутшӑнчӗ. Хӗрлӗ тӳреме пухӑннӑ студентсем Марк Фраткин композитор ҫырнӑ паллӑ юрӑпа ташларӗҫ. Ку хайлава акци валли ӑнсӑртран мар суйласа илнӗ. Случайный вальса Сталинградшӑн пынӑ хаяр ҫапӑҫура ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн темиҫе кунранах ҫырнӑ. Текстра чӑн пулнӑ истори. Василий Васильев летчик фронт ҫывӑхӗнчи пӗр ялта Зина ятлӑ хӗрпе паллашать. Ӑна вальс ҫаврӑнма чӗнет. Анчах та ҫамрӑксен ташӑ хӑвӑрт вӗҫленет. Салтаксем вӑрҫӑ хирне васкаҫҫӗ. Летчик ҫак историе Марк Фраткина каласа панӑ, композитор вара юрӑ хайланӑ. Тен, ӑна Зина илтсен хӑй пирки пӗлтерӗ, каланӑ летчик. Чӑн та, вӑхӑт иртсен Зина радиона ҫыру янӑ, анчах та Василий хурав парайман. 28 ҫулти паттӑр пӗр ҫапӑҫура пуҫ хурать. Ҫак акципе, вальс ташшипе эпир Сталинград ҫапӑҫӑвӗнче хутшӑннӑ паттӑрсене аса илетпӗр, историе упраса хӑварас тетпӗр. Иртсе пыракан ҫынсем те интереслеҫҫӗ, эпир вӗсене Сталинград ҫапӑҫӑвӗ пирки истори каласа паратпӑр. Ҫак акци темиҫе регионра иртсе пырать. Пирӗн Чӑваш Ен те хастар хутшӑнас терӗ. Чӑннипе каласан, эпир пӗрремӗш хут хутшӑнмастпӑр, анчах та ку ҫул питӗ анлӑрах тӑвас терӗмӗр. Акцие питӗ студентсем хастарлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Пурне те питӗ килӗшет. Ӗнер мастер-класра та питӗ хастар хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен юлташсене паян чӗнсе килчӗҫ. Малашне те ҫак акцие малалла пурнӑҫлас тесе шутлатпӑр. Акцие аграри университечӗн, педагогика колледжӗн, электромеханика тата строительство техникумӗсенче вӗренекенсене явӑҫтарнӑ. Вальс ташласа эпир паттӑрсене асра тытнине кӑтартасшӑн, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Шкул вӑхӑтӗнче эпӗ ташлама кружока ҫӳретӗмччӗ. Халь университетра та ташлатӑп. Паянхи кун юр ҫунӑ пулсан та мана ташлама питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Мӗншӗн тесен эп хамӑн паллӑ ҫынпа, партнерпа ташлама килтӗм. Эпир унпа пӗрлех вӗренетпӗр, пӗр группӑрах. Ҫак паянхи акци ирттерни ман шутпа питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр аслӑ асаттесене манса каймастпӑр, вӗсене астӑватпӑр, вӗсем пирӗн чунрах. Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫу Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тӗпрен улӑштарнӑ пысӑк пулӑм. Вӑл икҫӗр кунта каҫ тӑсӑлнӑ. Ҫав хаяр ҫапӑҫӑва 2000 яхӑн чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ. Шел пулин те, вӗсенчен чылайӑшӗ пиртен уйрӑлса кайнӑ ӗнтӗ. Ҫапах та Сталинград авӑрне астӑвакансем те пур-ха. Вӗсенчен пӗри Муркаш районӗнчи Юнкӑра пурӑнакан Григорий Никифорович Илугин. Ҫак кунсенче ветеран 99 ҫул тултарнӑ. Ҫамрӑксем ҫакнашкал акцисене малашне те йӗркелӗҫ. Халӑх фрончӗн ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ халӗ Ҫӗнтерӳ вальсне хатӗрлене пуҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.